Surihini rakethom aning kan Karbi lapen kukiang bong ke charwo durahut bang krekethom Karbi anok beatum apran ke dam donang atum apan ke chikimo arani pamanpon. Singhason Karbi jutang atirana tumpen patir pipon si mohong dichwa langkoy be arong along hen upahiki bike kan kadopon. Dhentaghat Longmerjeng College Asai Hemalong Bharatiya Janata Party Lakha Kripli Korkanthi Mandal Congress atumpen ingdeng ke thom executive amai kang nipon. Lakha Pli Socheng Mandal Committee atumche patir pipon si Hamran Fisheries Training Hall along Mandal Executive Meeting ke padopon. Lakha engkoi Singhason ke parlo disobaya hitia long COVID vaccination ang prim ki pumasai ke dengpon. Pai kuni ni pai siar ni tan suriang kang arlo tip jang pu arong along kukiari soe jang atum penche patir piponsi arnisia parman chavangkut festival mate ronga jiamai padopon. Kardom Pini Abirta than bang Pini Limerina Hansepi non arjita Birtang ton pen. Gedamtang surihini rakethom aning kan Karbi lapen kukia khayang bong ron thama ka chithur dut ahut bang trainer kep Karbi anok beatum apran kedam donang abang phuatum aphan longnit langlang wong model village ka chikimo amir biri along longnit Karbi lo charlia song mate KSA inglong pho asai hemalong KSA karsa kanchaskom atumpen arni ki ikmate black day pu pathik ponsi ningduk ninglak mekri meklang pen ka chikimo amilur ke thorasai pamanpon pinila bangso ka chikimo amaya long MLA Bidya Singh Ingleng Dr Lipson Rongpi Professor Philip Taro inglong pho KLA amai phu sar sing kramsa chunbang har sing tokbi Dihin Rimbang Dorsing Inghi, Singhason VDC Chairman Ken Singh Be, KCS DDP Pen Pratap Ingleng, Duardisa Mozadar, Doloy Terang, Pongrong Langso Arong Asar, Hon Sing Timung, Singhason Radasai Klembang Atik Diso, Mohen Terang, Lakhimai Inghipi, Longnit SGB, Longri Terang, Lapen Borjan Singhason Ahawar, Intellectual Mate, Texer Reser Abang Puatum, Chetongdun. Lapen Pini labang so maya long Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh Tiso lapen Karbi Anglong Autonomous Council Secretary ACS Nirola Phangchopi atumpen bang trainer kep apran kedam dunang ahema sora tumapan tangka suri phopho langka chosok I alang bong ipumpum lapen ketli isisi pipa jer ponsi long beer teron pen ke charipon ningdu kachikimo ingdeng trainer kep ke chok amaya long ing samjin pen pachun pon Manjapen Rajesh Hanse 365 News India Panta Pumsas Lak la Penenga Ninkan Ipo Polo Dr. Himanto Biso Solma Akha Yin to Panang Pusi, Nilitano model hospital ta Kim Weko Pusi, Nili to me announce Kango, the Penadak Singhason idea ke la Penenga Emilia Panke Nili to come heck. Kuti Silong has a long Kebapon, the Hag Lutanane, 10 lakh, 12 lakh Rason Chorapon, Pasi Penenkan is Sibanke, Emilia Panamanta. Lada community hall ke mangu daksik pikandel community hall ke ni 50 lakhs belong disoba high school ta 50 lakhs belong lapen ko langbung ni be area ta model hospital ta nili klimpon ko buji aning Hako pirthe plangrap mate pirthe longle kangduk akai ahutpen Karbi akhaita elamiki poromputhi ejutang jubat pindeng sumpot bisar kindar nim rokom ing choklong thirklong choklim lapen prekjek ajoinesi Karbi puta khaikang thimpu pirthe somindar phurki molong nongnam chethang dunklong ke hokpon ang thek ilitum chetheklong lapen hen upahiki bi ke kan kapin chongcheng dok ik sarlong ki ing ti lapen habemang ejang aphurki mo ang thun ateng pensi hen upahiki bi ke kan lata Karbi jutang lopu kaiketa Karbi jutang jubat aron kepareng ver thekji aphan Karbi ajutang virang-rang apor ahut kirim kabir tidun lapen kaboche kabor ipon ason inglong po mate Singhason Karbi jutang ateran patir pi ponsi mohong dichwa SGB longkoi be ahem athengno along risonimso phusar phisar aklimang phar kibi kithia tumpen ningarong chipi ponsi chengburup kithip muri jangket kiwut jengtoy jeng ni pensi hen upahiki bi ke kanasai deng ponlo Pinilabang so Sailong Singhason Local MAC Mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh Tiso Singhason Ahawar Radasai Klembang Phu Athik Tiso Mohen Terang Puron Be SKJA Amai Phu Kong Chunbang Lunsepo Kurusar Atum Arsigjit Ardi Dojot Pen Cherap Cheto Dunsi Hen Upahiki Bike Kan Aliralon Pen Pachun Pon
Niphai siar ni nijang Karbi Anglong hamren fisheries training hola long BJP mandal tumpen pater piponsi mandal executive amai pedopon. Labang so sayang deng ada porphai ke pen pangcheng pon si arni kang sam porphai ke thoman pijut pon. Labang so maya long members ke doana tum chitong dun. Manpeng ke do ke hai VDC chairman Roman Pator, block chairman Richardson Hansi, vice chairman Het Singh Rongphar Joy Singh Kro lapen. Lakhapli ward commissioner Lahar Singh Kro, Lakhahini ward commissioner Longkendra Hansi atum chitong dun si maya long RDP dun. Labang so mai ke chengpen ki jut anta misen pen maya hempu pen chari pon si misen pen sayang deng pichun pon. Hamren pen Rostomingti 365 News India. Lakhain goi Singhason constituency ke parlo di sobai hithi irui pen ke chwa hithi along di sobai sub center pen patir pipon si covid prim ki PSI pedopon. Labang so saya long chi patir pipon ANM beauty singnar pi Chandrakanta Das medical staff asaklem bang phi Rohila rong pharpi miring tipi junaki tok bipiatum lapen ICDS klembang phi Rosna singnar pi Rani tiron piatum cherap chitodun si misen pen ingprim ki PSI pachun pon. Labang so sai long ingprim ka chipi pelang atum dolang pulote chipilap si ke mela pen chipilap nang jiputa pherang kya thengnu pachini pon. Manja pen Rajesh Hanse 365 News India. Phai kuni ni phai siar ni than sariang kang arlo thip jang pu arong along kukia re soi jang atum pen chipatir piponsi arnisia pharman chawang kut festival mate ronga jia mai patopon bangso ronga jia long phapang jang alohia man pen MCC maipu niren mai bangsa chetongdon lapen labangso mai along ong dungara chetongdon si labangso harvest festival mesen pen pachun pon. News Desk Report 365 News India. Pini Abirta ke lapuan sekang ton iglo, ajo ke me, kardom.